Na ureuëng layak bloe moto, mantong geuteubiet angén, nyoe bah beungéh geuh. Nyoe. Meunyoe moto geubloe kon nyang brok, nyang göt geubloe, tapi mantong greng, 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 ngon angén. Keupeue, weueh geupék, beungéh Allah Taala. Nikmat ka geujok han tem pakai. Nyan silop nam goe putôh mantong geutem cok. Nyan beungéh keu Allah. Alasan nyoe, alasan jih. Nyoe. Jadi bèk punyueng nyoe, punyueng. Walaupun di hadis laén Nabi neukheun. Perhatikan kalimat. "Innallaha kariha lakum salasah." Allah benci keu geutanyoe, bak geutanyoe lhèe peukara. Tapi di hadis nyang laén Allah hantom neukheun benci. Bahkan dalam ayat sekalipun hantom neukheun benci. Nyang na neukheun lé Allah, "La yuhibbu mufsidin, la yuhibbul fasikin, la yuhibbuz zalimin." Allah hana cinta, hana cinta, hana cinta. Tapi giliran lhèe peukara nyoe, Allah benci neukheun. Jadi brat beungéh. Toh, yang pertama, idha'ul mal, buang-buang harta. Boh-boh péng, boh-boh harta Allah cukup brat beungéh geuh. Mubazir. Innal mubazirin kana ikhwana syaitan, ngon Iblih. Beungéh Allah mubazir. Dumna tingkat mubazir nyang beungéh, asai ka mubazir ka beungéh. Idha'ul mal, Allah beungéh. Buang-buang harta, mubazir. Teumasuk pih rukok peunayan nyoe. Ka bah meunan keudeh beungéh ureueng agam tu, han meunan lé kan. Teumasuk nyang mubazir, nyang uroe nyoe cukup le teujadi tanyoe hana tathèe, jak bak pesta duek beurangkapat, nyan contoh. Nyan na kuwai na zikhan ikeue teuh. Nyan kuwai kalau tajik zikhan nyan. Sallallahu ala Muhammad wa sallim, beudôh beurangkat, ié tinggai zikhan. Dah teupeue nyan dah geutanyoe. Alah takubah inan na jih lom iko. Hana hôi bah, iboh nyang wak geutanyoe mubazir desya teuh. Allah beungéh. Boh-boh makanan. Meutamawal nyang meuyum nyan. Meuharga nyan kan? Uroe nyoe keuneuk sampéng gula hana meuyum, coba ék gunong bacut treuk nyan, nam tajép kadang meunyoe barokon. Saboh glah nyan, nam cit tajép. Meuyum, tapi giliran ka le, bacut tajép, boh, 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 bak pesta dan sebagainya. Hanjeuet. Selama hana maksud yang dibolehkan oleh syar'i, hanjeuet boh-boh harta. Bahkan kalau na sidroe ureuëng geutueng seumbahyang lam lueng, inoe jareueng lueng. Ataupun lam laôt geutueng seumbahyang, melebihi daripada lhèe goe, makruh. Pakon alasan mantong mubazir. Tatueng seumbahyang lam lueng, lam krueng, ka sempurna basah lhèe goe, tapeutrok peuet goe, tapeutrok limong goe, makruh cit. Beungéh keu Allah. Pakon beungéh? Mubazir alasan. Nyan dum tatueng seumbahyang mantong leubeh bak lhèe goe, makruh. Apalagi nyang manfaat nyan taboh. Nyang abéh menyakitkan lom meunurot lôn. Até jak beurtamu. Beurtamu ié gob mangat iboh jieb peusa dua ngon lidah keunan. Ha, jieb nyan. Geubeudôh gawoe, ié gob hana abéh geujieb. Tang-tang ié gob nyan até hana abéh jieb, keubah keu singoh, hana keubalek. Geuboh. Jadi engkau mubazir hana urusan. Jieb, nyoe hana jieb, bèk cukai laju. Desya teuh. Nyoe keuh gara-gara ta-ubeut lagèe nyoe, bacut, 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 bacut. Jangan sepelekan nyang sunnah nyang ubeut nyoe. Karena le that ureuëng nyang mupaloe deungon hal nyang ubeut. Ka saboh. Termasuk yang kedua, qil wa qal. Nyang beungéh Allah, qil wa qal. Peugah geutanyoe atra nyang hana pat sumber. Geutanyoe sering galak seumeugah, tapi geutanyoe pat neudeungoe, hom, nyan laén desya. Tapi etikat mupat sumber, sang-sang nyan ka jeuet. Nyoe hom kudeungoe-deungoe. Nyang bak kudeungoe-deungoe, igak ka beungéh. Amdeh hana beungéh, hana jiteupeue. Wak ka peutrok lé geutanyoe, ka masalah. Qil wa qal. Nyang keulhèe, kasratus su'al, le that teumanyong. Maka malam nyoe bèk le teumanyong. Kan bah? Hanjeuet le teumanyong. Teumanyong bèk le-le. Kan bah? Nyang lhèe boh. Ulangi. Pertama, idha'ul mal, boh harta. Termasuk boh harta bak ureueng inong cukup jai terjadi. Bajèe nyang kana geulom supak warna laén ka geubloe peurumoh treuk. Ah, bak ureueng inong. Nyang keudua, bak ureueng inong teujadi. Eungkot nyang kana ka lheueh geutagun geulom geupajoh, laén ka geutagun lom. Atai geupeuduek di meja makan, muma geudah lagi piléh. Nyang meudua keudeh luwa tu. Keumanok. Nyan pun mubazir, ikhwanus syaitan. Hati-hati. Ka. Nyang ka abéh malée boh tu. Ulangi, idha'ul mal mubazir. Nyang keudua, qil wa qal, meupeugah-peugah ata hana nampak sumber. Nyang keulhée, kasratus soal, le that teumanyong. Kon untuk peubuet teumanyong. Teumanyong kon untuk peubuet. Untuk sekedar teumanyong. Tapi andai kata geuteumanyong teungku, nyoe lôn hana muphom niet seumbahyang kiban cara. Nyoe teungku lôn hana muphom niet manoe kiban. Teumanyong ingin beramal, beramal ingin ikhlas, mukhlisina lahuddin, nyan leubeh göt. Bahkan han tarumpok ileumé tanpa bertanya. Bertanyalah untuk mendapati ileumé. Namun setelah tateupeue dan untuk teumanyong-teumanyong keu gura-gura, nyoe kheueh nyang jeuet keu masalah. Dumpat ka meujeh nyoe. Gob teungoh iduek ka tangieng teungoh pajoh bu pun peugah. Ka cukup gura. Teungoh pajoh pun peugah teungku. Meunyoe lôn nyang tanyong bak lôn, jeulaih teungku. Kadang-kadang teungoh peue, meunyoe tapeugah Honda, tapeugah moto, tapeugah, peue tapeugah nyang kutuek teungku, meunan teungku. Hai kai eu teungoh taduek, tapeugah peue kadang-kadang jeuet teungoh pajoh. Spontan lôn, peue tapeugah tuek. Teungoh, imina haju hai dong lé, kai tapeugah. Peue urusan teumanyong gob mana. Kah. Kecuali di dalam hana eu, peue tapeugah tuek that, nyan jeuet. Teuka eu taduek i luwa inan. Parang saboh teungoh tatak naleueng, tapeugleh naleueng. Cak teumanyong peue tapeugah. Ka abéh.